Welcome sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Canlaga. Cross complaint ng police station, Canlaga City Police Office. Newsway. Sa headlines, kan mga barata harong nasulo sa kanaman Kamarinesur, Saruang Gadan, Saruang Irido. Bangkay nin sarong babae na diskobre mentras niyaon sa tubig sa sarong tulay sa Ocampo, Kamarinesur. Ganan siya ka mga paratray mobil, apektado na kang mainit na panahon sa Naga. Delegasyon kang Kamarinesur dinuminar ang mga kawat sa nagtapos na Prisaa 2024. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa Indong Tagapagatud, Bareta. Sa magkakasunod na aldaw na irehistro sa siyudad ng Naga ang halangkaw na heat index, iniman ang nagpapadipisil sa mga paratray mobil sa siyudad ng Unyan, apektado naman subuot ang sa indang hanap buhay. Aramong taman ang kumpletong detalyo sa report ni Melvin Machado. Sa kalabang kakinastilyuhan sa pagultan ng Kamplasa Rizal asin Plaza Quezon, inabutan mi ang tricycle drivers asin da Loreto Ables asin Efren Samonte, miyantras ang gahalatin mailulunad na pasahero, istorikang dua, apiktado man. Ang sedang pagpasada huli kang sobrang init kampanahon, bawas man subot ang pasahero na mas pinipili ang paglakaw-lakaw sa nagkaperang mall sa sentro kang Naga. May mga lugar man kuta na may maisasakay na pasahero alagad, mayo sidang tultol ng papaparadahan. Grabe, maluyang kahit nyo yan, lalo na sa mga ano, puro kami bawal. Minsan nagtsatsaga kami sa Arukay na pila, may mga demang parehas na driver. O kami minsan, talagang naman inaabot. Ang iba po nag-ano na sa mga mall po. O, nagrarakaw-lakaw na lang ang iba. Bukbot, kulang na ang pasayro. Diyo po. Malipot na tubig man ang panlaban ni Loreto Ables sa sobrang harasahas, mantang napuli muna sa sedang residensya si Efren Samonte, paggrabe ng init. Sa luwas asin mabalik girare sa pagpila kung medyo marahin na ang panahon. Grabe ang apiktado maray. Araw nga isa ko, lingon mo, paraas pa. Gusto na inong akong malipot na tubig dahil may na dapat, oh, dahil sa init. Saka, grabe, maluyang kahit nyo yan, lalo. Iyo po, tapos alas 11 na, uli na po ko kayong ta. Mainito na, pero ingalo. Bulta? Iyo po. Nurse ka mga alauna po. Balik na. Iyo po, balik na naman. Inaasahan na magpapadagustagos pa ang mainit na kamugtakan kang panahon hasta sa masunod na mga aldaw. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang Barangay Liboton sa siyudad ng Naga ang nakapagrehistro kang nakalis na aldaw din pinakahalangkaw na heat index. Huli kainid ay nalilingaw ang meat vendor na si Francisco Vigonte asin parapadyak na si William Leonardo na mag-inom ng dakol na tubig sa mga oras na sobra ang init kan panahon. Tubig, may katayo din ng tubig. Tubig kasal ko. Pamayipay na lang, tubig pa. Pirmi lang akong may darang tubig, taar mo nga ni Kasugma, mas sobra pa nga rin sa 43, 44, 5 diyo. Sobra sa init talaga. Sa iba pang bareta, nagpaluwas ng grid alert status ang National Grid Corporation of the Philippines para sa Luzon grid, ngunyan aldaw. Hulikan padagos na pagnipiskan supply nin kuryente. Yellow alert hasta red alert status ang estado kan supply nin kuryente sa Luzon. Huli kaini, nakamonitor man ang mga electric cooperative sa posibleng direktang epekto kaini sa saindang mga miyembros konsumidores. Padagos sa mga bareta, ang maugmang reunion kan pamilya ni Tatay Gregorio Fuerte asin kan biktimang si Nanay Marisa Fuerte kan Barangay San Juan kanaman Kamarinesur ang naribayan in kamundoan matapos ang pagbungkaras kan kasulo kan nakalis na Domingo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa linya ng kuryente, sa harong ni na Mr. and Mrs. Gregorio asin Marisa Fuerte sa Barangay San Juan kanaman Kamarinesur, ang pinaghihiling kang Bureau of Fire Protection nagpuon ang kalayo. Susuk SFO4 Melchor Villanueva, Acting Municipal Fire Marshal kang kanaman Kamarinesur, posibleng dahil naggana ang circuit breaker kang magkaigwan ng diferensya sa linya kang kuryente. May pagtubod man ng opisyal na mas amay ang pagbungkaras kang kalayo kumpara sa oras na na-report sa sainda ang insidente. Oh, ang initial investigation ni nagbabase kay ano sa ano kang pattern kang kasulo itong sa pero pattern kaya
Madali yun siyang naglako. Madali yun siyang naglako. Tapos may mga initial ano na kami na evidence na talagang nagtutukbo kasi rin Di man nakaluwas sa nasulong residensya si Lola Marisa mantang nalugadan man ang sayang esposo na si Lolo Gregorio Nangunya pinagbubulong sa Bicol Medical Center. Iyo si nagadanduman ang si agum na babae ano si Marisa Puente 63 years old agum ni Sir Gregorio Fuerte, agum ni Sir Gregorio Fuerte. Sir Gregorio Fuerte, iyaon sa BMC, nag-ano man yan eh, na-confine. Siya si nakasurvive, sinda si Duwang magkaibanan sa harong. Nakabot naman sa makwapong si Arvin Fuerte ang pagluda kang BFP ka naman sa pinagikanan kang kalayo sa harong kang sa indang lulahon. Sa kuya po, di ko po aram sa kapapa. Siguro po yung mga pampigihinalaan talaga. Tapos ang BFP, COIC na. Garo, may kuyanda sa duman sa wire kang breaker. Parang garo siya natunaw. Bali, dara po nga nininid si natada duman na breaker para madouble check po ninda kung talagang duman po nagpoon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, Duwang Grass Fire as in Duwang Residential nakasulo ang narespondihan kang Bureau of Fire Protection sa Kanaman, Camarines Sur poon kan Enero hasta ngunyan Abril. Susog kis PO4 Melchor Villanueva, Acting Municipal Fire Marshal kan Kanaman, Camarines Sur ang nangyari kang nakalis na aldaw ang pinakamatinding nangyari. May duwa kaming grass fire, tapos may duwa man kaming residential. Pang-apat na to si ano si Yaon din. Pero grass fire. Ini ang panduwa ina ni sa. Iyon yung panduwa sa harong. Pero ini ang mas grabe. Sa pagbabalik kang news break, daraga na ko ang mayo na ninbuhay sa Ocampo, Camarines Sur mantang lola gadan sa kasulo sa Kanaman, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Po, ang pinakamasayang part sa pagiging band member, yung pag-practice po namin. And sa practice po kasi, hindi lang sa banda ang natututunan, pati din po sa buhay. And yung pinaka-challenging po, yung pagsabay po ng studies and pag-practice po sa banda. Yung turo po sa amin nung dating band director po namin na ugali muna bago ang pagyayabang at wag pong lumaki ang ulo. Abangan po ang mas preferred na CSPC band. Thank you po sa inyo and sana po patuloy lang ang pagsuporta sa amin. Halos pare-parehas lang naman po ng sa preparation na lang po talaga nagkakatala sa mismong event. So tingin ko po, opo, lalong-lalo ng dedicated po lahat ng members ng CSPC band. Bukod sa regular practice, na-extend yung regular practice namin and may mga inorganize kaming mga rehearsals na at the same time, team building because we want to develop our harmony, not just musically speaking, but also socially. I can say that our band is experienced because we've been invited to play in numerous activities and different localities na may iba-ibang genres of music, iba-ibang activities like marching band, setup, or concert band. So, siguro yung experience ng mga members. Firstly, sa school heads namin, I would like to extend our gratitude and thank them for their continuous support and for allowing us to compete in this kind of event. And to our band members, strive to be better each day. And to the rest of our community, sana ma-appreciate nila lagi yung ginagawa namin kasi alam namin na it's for our school. Dako sa ginibong drug bypass operation.
triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ng police station Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, padagos pa ang ginigibong imbestigasyon kan mga otoridad sa Ocampo, Camarines Sur sa pagkakadiskubre kan bangkay kan sarong babae sa barangay May Ugub, Ocampo, Camarines Sur. Ang biktima sarong 18 anyos asin residente subuot kan syudad din Iriga. Hasta kasubago, Mayo pang pinapaluwas na impormasyon ang PNP Ocampo dapit sa nasabing insidente. Sa satuyang police report, sarong 28 anyos na soltero na residente kang Zone 5, Klupa, Barangay Kalawag, Siyudad ng Naga ang naaresto sa ginibong anti-illegal drug buy-bus operation kan subagong amay na pagkaaga sa Zone 4, Barangay Balata sa Pangingenot Man kang Police Station No. 6 asin kan City Police Drug Enforcement Unit kang Naga City Police Office. Nakuha sa suspek ang sarong gramo nin pinagtutubod ang illegal na droga na nagkakantidad nin 6,800 pesos. Pinag-aandam naman kan mga otoridad ang kasong isasaangat sa nasabing persona. Sa iba pang police report, arestado sa Zone 2 Barangay Haluban, Lupi, Camarines Sur ang mga suspek na sinda alias Jainer, 20 anyos, residente kan San Jose St. Judith Hills Subdivision, Antipolo City, asin si alias Dex kan Lupi, Camarines Sur sa kasong 6 counts of rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Suway na warrant of arrest man ang pinagsirbi sa suspect na si alias Jainer sa kasong rape by sexual assault na may piyansang 120,000 pesos. Ang duwang inaresto ang yaon ngunyan sa kustudiya kan Police Station No. 6. Padago sa mga bareta, delegasyon kan probinsya nin Camarines Sur dinominar ang katatapos na prisa at 2024 duman sa Sorsogon. Aramong taman ang kumpletong detalye sa report ni Campus Correspondent Kayla Kasulya. Bitbit ang pusong tigre asin commitment to excellence in sports, nagpailing tibay ang mga atleta kan Camarines Sur, particularmente ang Naga College Foundation matapos dominahon ang 2024 Regional Prisaa. Sa katatapos pa sa nangkawat, dai nagpahuri ang mga atleta kan Camarines Sur matapos nindang dominahon ang mga sports events sa Sorsogon City. Sa Ladukan Athletics, football, sepak takraw, volleyball, taekwondo, boxing at si diba pang mga sports event, nakuakan mga atleta ang gintong medalya. Sa bawat kawat, importante ang preparasyon at sindeterminasyon para manggana. Hinirasman kan mga atleta na sina Edric, Emmanuel at Shamara ang sindang mga preparasyon. Dakulang sindang kaugmahan, ninhulita sindada ang marepresentar kan Bicol Region sa papaaboton na National Prisaa. Ang pag-prepare me is, ning dakulang kami di Gibo, ning nag-diet, nag-proper diet kami, nag-training kami ning aga hapon. Para kay puaning ano ning para makaano kami na ipapahiling minta dahil first time na magka-boxing team ang NCF, kay puan ko ipahiling na dahil player ako, kay puan ko ipahiling na mag-medal ako, na ipahiling ko na makusog ang NCF dahil ang NCF ay nagja-champion palagi. So as a player, I feel very happy since we gained the slot for representing the Bicol for the national event, especially in this national Prisaa. So from our previous experience, the last year's defeat, nakabawi po kami against the team that beat us, then gain a momentum in this regional Prisaa tournament. So our preparation normally, we do it a weekly basis. Then if there are chances na we can train, then nagte-train po kami to maximize the time and preparation for the tournament. So our mindset for this this regional is to aim a medal for the national event. So our mindset is ahead na po from the regional tournament.
Super happy po kami and excited po kami para sa upcoming national visa. Pag may free time po ako sa school, doon lang din po ako nakakapag-training and syempre inayos ko po yung training ko. Susog kay Coach Ramir San Isidro, saro sa mga nakatabang sa saiyang mga players, iyuan pagiging disiplinado as in pagiging mahigot sa training. Hinirasman kan mga coaches ang saindang magiging preparasyon sa National PSAA. Magiging disiplinaryan nila na athletes at saka yung pagiging masipag sa training at saka sa pagiging determinasyon para manalo sila sa laro ng archery. So, sa ngayon po, pagbalik namin sa Naga, dudubli namin yung training at lalo pa namin pag-iiktingin yung training nila. At saka, unang-una, yung gamit namin ay mapa-improve mi pa kung ano pa yung mga kailangan namin na gamit, lalong-lalo na yung mga arrows namin. Sana, makakuha kami ng additional na gagamitin namin para sa national. I think dadagdagan namin yung strength and conditioning namin. Tapos, magte-training na kami every morning. Kasi once a day lang kami nakakapag-training. Dahil mayroon din kami mga ACADS, busy din sa ACADS namin. Tapos, more on, siguro magdadagdag kami ng mga magagaling na sparring partners. Susugman kay National PSAA President Edgar Balasta, successful ang katatapos pa sa ng Regional PSAA. Dakulan sa iyang pasasalamat sa mga nagtarabang para maging triumpo ini. Ang aking overall assessment ay napaka-successful ng ginawa nating regional games dito sa Sorsogon, despite of an influx of athletes na medyo dumami ngayon, no? Compared with the last year, halos dumoble yung number of athletes natin. Gawa ng yung ibang school, nakapagbuna ng mga entries and may naidagdag tayo ng mga events. And yung ibang events na dati wala namang sumasali, ngayon nagkaroon na tayo ng competition. So basically, dumami yung ating participants sa ngayong taon. So I think hindi nakasa yung tatlong araw na competition. So I think sa susunod na taon, i-work out natin na maging 4 or 5 days para hindi tayo nagkukumahog na matapos agad yung ating competition. Una, pasasalamat namin sa Local Government Unit of Sorsogon sa pagsuporta sa PRISAA na maisagawa ito dito sa probinsya ng Sorsogon, lalo dito sa City of Sorsogon. Pinairam tayo ng DepEd ng mga billeting centers at talagang nakaalalay sila sa atin, lalo na sa pag-provide ng health personnel at saka doon sa kanilang disaster risk reduction management team. Para kung sakali na mayroong mga injury ay mayroong mga professional na tao na umaalalay sa atin. Yun nga nangyari, no? Medyo meron tayo mga injuries sa ating atleta. Hindi maiwasan kasi talagang puspusan yung pakikipaglaban ng ating mga athletes na sila yung maging formal na delegado ng Region 5 para sa gagawing National Games. Abangan ang mga atleta na marepresentar kan Bicol Region sa maabot na National PSAA at 2024 na gigibuhon sa probinsya Canalbay. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini An One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We'll be right back.
Ang pinakamasayang bahagi ng pagiging marching band member ay sama-samang saya at kasiyahan kapag sama-sama sa performance. Ang pagiging bahagi ng marching band ay nagbigay sa akin ang oportunidad na mapalawak ang aking kakayanan sa pamumuno at pagtutulungan. Ang dapat ninyong abangan sa nalalapit na tanong banda ay pagtatangal ng mga batang musikero na galing pa sa Santo Domingo, probinsya ng Albay. Sa aming mga taga-suporta, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa aming banda. Ang iyong suporta ang nagbibigay inspirasyon sa amin upang magbigay ng pinakamahusay na performance sa bawat pagkakataon. Puspusan po namin pinaghahandaan at pinag-aaralan yung bawat parte ng musika na aming ipapalabas sa darating na tarog banda upang maging maganda ang presentasyon ng aming paaralan. Bukod sa disiplina, we practice with our heads and we play with our hearts together with passion, loyalty, and dedication. Maraming salamat po sa aming school head, si Ma'am Ellen B. Abarientos, sa teaching and non-teaching ng Santo Domingo National High School. Gagawin po namin ang lahat para maganda ang aming presentasyon. Ito po ay para sa people of Santo Domingo and people of Albay.